Sejak kemarin hatiku tak karuan, membayangkan beberapa kemungkinan apa yang bisa terjadi jika gagal kali ini. Sederetan petuah para sahabat telah aku pelajari dengan cermat, tapi aku juga tahu nyaris nihil peluangku untuknya. Aku beranikan diri. Rencana berbahaya ini tak bisa aku tunda lagi, meskipun kesempatanku 1/1000. Biar aku hadapi. Dia bilang aku teman yang pengertian, selalu setia kapanpun dibutuhkan. Tak juga dia menyadari isyaratku selama ini. Tuhan tolonglah, dia bodoh sekali. Rencana berbahaya ini tak bisa aku tunda lagi, meskipun kesempatanku 1/1000. Biar aku hadapi. Wahai jari jemari, bekerjasamalah, jangan gemetar nanti menggenggam tangannya. Rencana berbahaya ini tak bisa aku tunda lagi, meskipun kesempatanku 1/1000. Biar aku hadapi. Rencana sederhana ini tak bisa aku tunda lagi, meskipun kesempatanku 1/1000. Biar aku hadapi. Oh, biar aku hadapi. Oh, biar aku hadapi. Saya ingin melamar anak